Inggih, baosang ring kawéntené Breti Sentana, mapitakén ring guru rékanipun. Inggih, Bapa. Yan amunika kawéntenané indayang cingakin titiang, Bapa. Wénten dados pitakén titiang ring Bapa, menawi ta ring dija magenah saking riin kawéntenan Bapané. Rasa mider lampah lakun titiang ngedot uri kahanan Bapané, Bapa. Jeg tan pajemuga riki dados panggihin titiang kahanan kawéntenan Bapané. Menawi ta risasampun sida titiang kacunduk, indayang pratiaksayang cingak kawéntenan titiang. Nawegang titiang, ring jero mangku, sareng sami taler kulawarga, Wantah ring genah kacunduk titiang, wénten pianak, wénten wantah nyantos pangrauh Bapané, Bapa. Breti Sentanan Bapané ané suba sida ketemu, yata kacunduk jani ada di samping Bapané. arupa sarana, sing ja lén pamerasané apang sida nrima pianak Preti Sentana makejang. Wiréh né marupa yadnya. Yadiastun yén bedik. Nah, satmaka. Pang ada pinaka catun bapa, pang majalan masih upacara yadnya. Sakéwala pangidihan bapané, apang madasar ban sredaning manah, lascarya, kaheningan, susilaning budi anggon pangajap di pakenehan cening pada makejang. Pang sing uliané nganak pajalan bapa melah nongos I Déwa ajak makejang dini jumah. Wiréh keni kahadan suba déwasa ané rahayu. Pang sing ulian cening nganak pajalan bapa, tujon pajalan bapa, wah, nangun yasa kerti, ngayasang ukudan cening pada ajak makejang. Inggih ring kawéntenan kadi asapunika wénten reramanipun mabesen ring pianak cucu makasami. Inggih.